الحمد لله رب العالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين. صلوات ربي وسلامه عليه إلى يوم الدين، أما بعد، فإني أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Уггар хьалха сайн дегӀе хьехар деш, сайн дегӀе весет деш, тӀаккха шуьга массаьрга а уггар гӀоле хила долуш долу весет цийний весет до аса, вай Делах кхоьруш хиларца, вай миччахьа далахь, муьлххачу хенахь далахь, муьлххачу меттехь вай далахь а. Баккъалла а, АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, Шех кхеранчаьрций, Шен дика хила болу лайшций цхьаьна ву-кх Иза. Вайна массарна а ма-хаъара, хӀара вай карахь долуш долу шо доладелчхьана, долалуш дукха чӀогӀа луьра доладелира хӀара, юха юккъе садаӀа меттиг бала болий те аьлла хеташа, хӀокху шар чохь адаман мел гина долуш долу хӀума, баккхийчарна-м гина хила мега, кегийчарна шайн дахарехь суна хетарг цкъа а гина доцуш долу хӀумаш га гина, и га гуш хьадогӀуш ду-кх вай. Массо а кепара сингаттамаша, уггар доккханиг царах хьалха хуьлуш дерг адама хӀете-вете и далар, и дийр, оцу хьолна тӀе даллала, дукха ирча хӀумаша хӀокху дуьнен чохьа кху шарахь санна хьийза хьийзаний те аьлла хетар а долуша, дӀабоьлхуш сингаттамаш бу-кх вайна. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, Къуръан чохьа аьлла бохуш хийлаза и Къуръан аяташ далош хезна вайна. Царах цхьаъ далор ду вай, и тӀенисбеш дерш шортта ду и аяташ далахь а, Дала хӀун боху? Сурат Аш-Шура чохьа: «وما أصابكم من مصيبة». Шуна цхьа а мусибат хуьлуш ма яц шуна боху. Мусибат а хуьлуш болу бала бу-кх иза, жима хилийла иза, валар хилийла иза, я цуьнан лахара дерг хилийла иза. И мичара ду хьуна аьлчи, тенах ду иза. Вай бехке доццушехьа, АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, хӀуьттаренна деш ду те вайна иза? Хьаша лиллахӀ, цӀена ву и АллахӀ Дела и санна долчу хӀуманаха. «وما أصابكم من مصيبة», шуна цхьа а сингаттам, бала, цхьа а мусибат шух хьакхалуш ма яц шуна, «فبما كسبت أيديكم». Шайн куьйгашций аша даьккхина долчунца бахьана долуш бен. Аша шайн куьйга динчунах ду шуна, шуна хуьлуш дерг. Хьуна хьакхалуш йолу цамгар бен яцахь, хьуна хьан галдолуш долу гӀуллакх бен дацахь, муьлхха бала хьуна тӀенислуш балахь а, и тӀенислуш болу бала, иза вай куьйгашций вай веша доккхуш долчунах ду-кх вайна. Жимий, доккху. Цхьамма стаг аьлла-кх, валлахӀи, шегара цхьа ледарло яьллачу хенахьа, шегара цхьа къа даьлчи, и шегара даьлла долуш долу къа я шен зудчун амалехь, я шен говран амалехь, я шен бен чохь далахь, подвал чохь далахь, дӀадиллина долуш долу ялта дуй, оцу ялтан тӀе дахка кхетта, цо и хӀаллакдар бен ца хилахь, и ша йина йолуш йолу ледарло гучу ма яьллара шена, дуьхьал ма яьллара шена олуш хилла-кх цо. Ткъа АллахӀ Дала хӀун боху вайга массаьргий, соьгий боху иза, шуьгий боху иза, массо а бусулба нахе беш кхайкхам бу-кх АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала. Суратун-Нур чохь, астаӀизу биллахӀ, Дала боху: «وتوبوا إلى الله جميعا». АллахӀ Деле тоба дайша массара а, АллахӀ Деле тоба дайша массара а, جميعا, берриге юкъабалош, боху Дала. ТӀаккха хӀун хир ду цунах? И Дала аьлларг кхочушдича, тӀаьхье хӀун ю тӀаккха? «لعلكم تفلحون», боху вайга. Декъала хила герга дара шу. Декъала хир ду шу бохург ду-кх и вайга, вай еш йолу ледарлонашех, вай деш долу къиношех, вай Деле тоба а деш, вай Деле юхадоьрзуш хилахь. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, ша тоба, шен лайшкара къобал деш хилар дуьйцуш хийла аяташкахь деана. Царах цхьаннахь боху, масалан, АллахӀ Дала: «ألم يعلموا», царна ца хаьа те боху, «أن الله هو يقبل التوبة عن عباده». И АллахӀ Дела и хилар ца хаьа те царна, шен лайшкара тоба къобалдеш верг? «ويأخذ الصدقات». Цара луш долу сагӀанаш цаьргара хьаоьцуш, ай, цаьргара уьш къобалдеш верг а, и АллахӀ Дела вуй ца хаьа те царна, боху Дала субхьанаху ва таӀала. Пайхамар хьадисашкахь дуккха дуьйцуш хезна вайна, дуккха хьехош хезна вайна. Дала дан шорта ду уьш, делахь а, и тоба АллахӀ Дела къобалдеш хилар вайна билгалдоккхуш, вайна дагадоуьйтуш царах цхьадерг хьахадо вай. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла-кх: «من تاب», хӀора денна а догӀуш долчу декъан хьалахьне, «من تاب قبل طلوع الشمس من مغربها تاب الله عليه». Деле тоба дина верг малх хьалабалале, «من مغربها», ша дӀабуссуш болчу меттера, АллахӀ Дала тоба дийр ду цуьнан боху. Хьуна елла хан хьан тобан. ХӀара цхьа хьадис ду, кхидолу хьадисашкахь билгалдоккху. Са лаге кхачале къобал ду аьлла деана а ду. Делахь кхузахь дерг а массарна чулацаме хьахийча, оцу малх балехьа, малх бузехьара, западехь, малх дӀабузу меттиг ю-кх иза. Къематдийнан билгалонашех ду-кх оцу малх бузехьа малх хьалабер бу аьлла. И малх цигара хьалабалале, тоба дина волчун, АллахӀ Деле вирзина волчун, шен къиношна, шен ледарлонашна теннах, ша мел динчу хӀуманах, мел доккха, мел жима и далахь, и дохко валахь, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала цуьнан тоба къобалдийр ду боху, гечдийр ду цунна боху. Кхечу хьадисехь вай цхьа ма-дарра, лайгара тоба къобалдеш ду, «ما لم يغرغر» аьлла. Хьоьгара тоба къобалдийр долуш ду хьуна. Хьо АллахӀ Делах субхьанаху ва таӀала юхатоха, хьан гӀуллакх дӀадаьлла, хьан файл закрытый ю, дӀавала. Хьо дукха гена ваьлла хьо, хьуна верза агӀо яц ала йиш йолуш цхьа да а вац хьоьга. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху хьоьга: хьан тоба къобалдийр долуш ду, хьан са хӀокху лаге кхаччалц, лаге кхачале ахь тоба дичхьана. Ай, хьайн валар чу а ваьжна хьо валале, эхь мел дукха, хӀара стигланаш, латтанаш дуззал ахь къинош динехь, мел ирча, мел дукха къинош ахь дина хиллехь, делахь АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала хьан даг чохь хьуна хьайна ма хаьа, ахь даггара дийцахь, ца дийцахь, ахь даггара хьо Деле хьо верзахь, хьан тоба къобалдийр долуш ду хьуна боху. Кхечу хьадисехь деана Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا تنقطع الهجرة», аьлла цо, «حتى تنقطع التوبة». ХӀижрат, Делан дуьхьа хӀижрат деш, цхьана меттера вукхахьа вахар, Делан дуьхьа деш долу хӀума Ӏаддитар, иза чекхдолуш дац хьуна боху, хедаш дац иза. «حتى تنقطع التوبة». Тоба хаддалц, тобан зама, тоба дан йиш йолуш йолу хан, и хада а хедда дӀаяллалц. «ولا تنقطع التوبة». И тоба дан хан хьуна дӀахадош яц хьуна. И чекхдолуш дац хьуна. ХӀан, хьо ца кхии, ала хьоьга йиш йолуш цхьа да вац хьуна. «حتى تطلع الشمس من مغربها». И малх, малх бузехьахула хьалабаллалца, и хан тӀекхаччалц. Амма хьо цу хене дӀатоьттуш ахь, я хьайга Дала беш болу кхайкхам бакъ ца хеташ, я бусулба дино хьайга дуьйцург бакъ ца хеташ, я и тергал ца деш, ле хӀинца кхуьур вара со бохуш, юха цхьана денахь хьо хьалха самаваьллачу хенахь, и малх дӀогуш хьалаболуш вайна хӀинццалц хӀора денна гуш болу, эцӀа агӀора и хьалабаьллачу хенахь, хӀара-м бакъ ма хилла. Везан Дела, тоба ди-кх ас, ахьа алахь, тӀаккха чекхъяьлла-кх хьан хан. И малх цигара хьалабаьллачул тӀаьхьа хьо дохко ваьлча, тӀаккха хьоьгара цхьа хӀума къобалдийр долуш дац. Цундела Тахана хӀорангехь, алхьамдулиллахӀи роббил Ӏаламин, оцу АллахӀ Далла хастам бина дойр дац-кх вай. Оцу АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, вайх мел бина болуш болу къинхетам, и буста хьо волавелча, багара бан волавелча, багара балур болуш баа бац-кх иза. Тахана хӀо сохьта, кхул тӀаьхьа хӀур ду сан хаьа вайна, селханлерниг дӀадаьлла, делахь тахана хӀо сохьта вай карахь ду-кх оцу АллахӀ Деле вай гечдар дехар, оцу АллахӀ Деле вай къиношах тоба дар, вай дохко довлар, вай АллахӀ Деле хьуьнар дехар, вай и лелош хилла долу, даккхий хилийла уьш, кегий хилийла уьш, оцу къиношка, везан Дела, цаьрга юха ца дерза, доьналла лохьа тхуна, везан Дела, кхетам, хьекъал, яхь, юьхь лохьа тхуна, везан Дела, къонахалла лохьа тхуна, везан Дела, ийман лохьа тхуна, везан Дела, ислам лохьа тхуна бохуша, оцу АллахӀ Деле хӀо даггара вайна деха, тахана хӀинца карахь ду-кх вай иза. АлхьамдулиллахӀи роббил Ӏаламин. Вай хӀара хутба деш а делла, вай ламазе дӀахӀиттинчу заман чохь, и ламаз вай дечу хенахь, оцу сужуде, рукуӀе вай доьлхучу хенахь, оцу АллахӀ Далла хьалха и дог-ойла а йолуш вай дӀахӀиттича, Ӏеламнаха хӀун боху, ахьа дина долчу къинах хьо даггара дохко волий боху, искренне боху ду-кх иза. Дала и къе оцу сохьта гечдо боху хьуна. Оцу сохьта, жима собар дина тӀаккха ойла йина хьожур ву со бохуш, дӀатоьттуш вац хьо. Кхана къобалдийр ду хьуна, гечдийр ду хьуна бохуш, дӀатоьттуш вац хьо. Я валале гечдийр ду бохуш. Сайна догӀуш декъана ахь суна цхьа хӀума динехь, хьо боьха хӀума дӀаяьлла, со цкъа къинтӀера вер вац хьуна эр дара. Вай хийла вовше олу-кх и санниг. Со къинтӀера валалур вац цуьнан, соьга гечдалур дац. ХӀан-хӀа, цо динарг къаьхьа де ду. Соьга лалур долуш хӀума дац цо динарг, и шен куьп ялош, юрт ялош, суна гола веачий гечдийр дац ас цуьнан. Бохуш хийла ма хӀума леладо вай. Ма хӀума дуьйцу вай хийлаза. Ма чӀогӀа оьгӀаздоьлху вай. Ма чӀогӀа гатло вай дегнаш. Ма чӀогӀа чуьра къинхетам дӀатотту цара. Делахь АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала иза ша кхоьллина долчу цхьана а халкъах тера ма вац иза. Оцу АллахӀ Делан къинхетам шорта бу. И кӀелвуьйтур волуш цхьа а хӀума дац-кх. АллахӀ Дела кӀелвуьйтур волуш, цуьнга хьуна гечдалур доцуш, цхьа а къа да дац. Делахь АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала геч ца деш къа билгалдина-кх ша. Шеца деш долу керстанал ша гечдийр дац боху цо. Шеца лоцуш волу накъост ша гечдийр дац боху цо. КхидӀа дерг а, иза АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала тахьтал машиа ву-кх, Делан лай. Оцу лайна цо къинош дича цуьнан шена лаахь гечда, шена лаахь ца да а. Абу ХӀурайрас дийцина хьадисехь деана, хьалха дӀабаханчарах цхьа шиъ вара боху. Мутавахиййни. Вежаралла лелош вара и шиъ, ай, ши доттагӀа вара и шиъ а, делахь ши ваша волуш санна, гергарло дара-кх цаьршинна. Делахь царах цхьаъ чӀогӀа Ӏибадат деш вара боху цхьаъ царах. Амма шолгӀаниг а къинош деш вара иза боху. Ледарлонаш йилара цуьнгара, Ӏесаллаш йилара цуьнгара, къинош деш вара иза. ТӀаккха Ӏибадат чӀогӀа деш волчо алара, шена важа, шен важа доттагӀа къа деш гинчу хенахь, хьанех, юхавала цуьнах, дита и олий. Вукхо олуш хиллера, хӀо шен доттагӀчуьнга: «Витахь ша шен Деле, ай, ша шен Далла Ӏад витахь, хьо юкъа ма гӀертахь», бохург санна, и юхатухуш хилла-кх цо. Масийтта зу иштта аьлчий вукхо и олуш, юха цхьана денахь гира цуьнан боху и шен Ӏеса хуьлуш волуш волу доттагӀа, цхьа доккха къа деш гира цуьнан боху цо. ХӀун ду билгалдина дац цигахь? ГӀуно чӀогӀа ирча хӀума хетта-кх цунна цо динарг, хӀуъа и далахь бен дац иза. Дала Ӏалашдойла вай. ТӀаккха хӀокхо элира цуьнга, хьанех юхавала аьлла, Ӏад дита аьлла. Вукхо элира, витахь ша шен Далла аьлла. ТӀаккха хӀокхо оьгӀазвахана элира цуьнга: «Валлахи!» Ай, Делаца чӀагӀо еш ву иза. АллахӀ Дала гечдийр ма дац хьуна аьлла. Я ялсамани чу вохуьйтур ма вац хьо цо шен аьлла. И дош элира цо цуьнга. Юха тӀаккха велира и шиъ. ХӀора шен хан кхаьчча леш ву хьалха. И шиъ велира, юха АллахӀ Далла хьалха хьесапана хьавалийра и шиъ боху. ТӀаккха АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала элира боху, Ӏибадат дукха деш хиллачуьнга: «Хьо хӀун хууш вара? Ай, ша цунна гечдийр ду, дац, вукхунна, эца Ӏеса волчунна, къинош деш волчунна. Ша цунна гечдийр ду, дац хьо хууш вара, أم كنت قادرا, я хьо ницкъ кхочуш вара, шега цунна и геч ца дайта, ле шен ялсаманен чу и ца вахийтийта шега, хьо ницкъ кхочуш вара? Аьлла, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала оцу Ӏибадат чӀогӀа деш хилла волчуьнга бехк баьккхира боху. ТӀаккха омра дира боху Дала маликашка, и къинош деш хилларг ша цунна гечди, и ялсамане дӀавахийта, вукхунна ша шен Ӏазап дийр ду, иза жоьжахате дӀавахийта аьлла, омра дира боху. Ткъа Абу ХӀурайрас боху, и хьадис дуьйцуш волчо аьлла, Дела реза хила цунна, шен багара дош далийтира цо бах, эца Ӏибадат деш волчо, шен багара дош далийтира цо, шен дуьне-эхарт хӀаллакдеш долу дош далийтира цо. Ай, шен юххе гӀорта йиш йоцуш долу хӀуманна герга гӀоьртира иза. Гечдар, къинхетам бар, ялсамане вахийтар, жоьжахате вахийтар, АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала цхьана дас цуьнца къуьйсур а доцуш, Делан шен хьакъ ду иза. ХӀара эца хьокъана тӀе гӀоьртина-кх. Делан хьокъана тӀе гӀоьртина и ша Ӏибадат деш ву бохуш волу стаг. Ша бийриг боккха бохха хеташ, оцу шен доттагӀчо цуьнгара ледарло яьллера аьлла, и хӀаллакьхилла, цуьнах ца вешаш, и сийсаз а хетта, оьгӀаз а вахана, шен карахь и бохха болуш санна, Делаца чӀагӀо а еш, аьлла-кх цо цуьнга ша хӀаллаквеш долу дош. Ткъа чаккхе муха хилла цуьнан? Чаккхе АллахӀ Дала ницкъ шегахь буй хаийтина-кх, гечдеш верг ша вуй хаийтина-кх. Жоьжахате хӀара вахийтар санна, ялсамане важа вахийтар санна вохуьйтуш верг ша вуй хаийтина. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала вайга хӀора Делан денна, пайхамар хьадисехь деана-кх, хӀора Адам кӀанта къинош деш ву иза боху. Ледарлонаш юьллу цуьнга. Цкъа яьлла а ца Ӏа цуьнгара, шозза яьлла а ца Ӏа. Иттузу, бӀаьззу йолу цуьнгара. Амма оцу къинош деш болчарах гӀоле верг мила ву аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? «Ат-таввабун» аьлла. ГӀоле берш оцу Адам береха тоба дукха деш берш бу уьш аьлла. Ай, цу юкъе вогӀуш верг мила ву хьуна аьлчи, шегара цхьа ледарло яьлча, оцу ледарлонах дохко а ваьлла, оцу ледарлонах тоба а дина, Деле верза а вирзина, хӀора рузу а, кхин цкъа а ша оцу къа чу вузуш вацахь, делахь и къа шен дага оьхуш, оцу къина дохко а вуьйлуш, оцу къина бахьана долуш АллахӀ Далла хьалха юьхьӀаьржа хӀуьттуш, Деле тобанаш дукха до цо, Деле гечдар доьху цо. Делахь цу юкъе вайша йолуш кхиниг ву, муьлхарг ву хьуна аьлчи, цхьа къа дели-кх хьоьгара, ледарло ели хьоьгара, мила ву вайх и ца йолуш. Делахь и хьайгара яьлла йолчу ледарлонна ахь Далла Ӏесалла йиний хууш, оцу къинна хьайна оцу Дала Ӏазап дан йиш йолуш дуй а хууш, и Ӏазап дан ницкъ кхочур волуш Дела хьайна тӀехь вуй а хууш, дохко вели-кх хьо. Нахана хьалха показухана цхьаьний хӀуманна а доцуш, делахь дохко вели, везан Дела, къа дели-кх соьгара, хӀинца хьалхо, сийсара, томара, шо хьалха. Везан Дела, ма чӀогӀа дохко ваьлла-кх со аса дина долчу къинна. Везан Дела, гечдехьа суна, аьлла ахьа доӀа дичи, хьайн Деле ахьа и хьайн даггара ахьа тоба дичи, АллахӀ Дала гечдеш ду хьуна иза. Юха жима хан яьлча галвели-кх хьо юха, я дегӀан лаам хьалхабели хьуна тӀехь, шайтӀано Ӏехий хьо, кхин йолу дуьненан хазаллаш Ӏеха а вина галвели-кх хьо, цхьана хьокъехь гӀийбат дойлахь, ле кхидерг дойлахь бен дац, хӀуъу хила йиш йолуш ду-кх, Дала лардойла вай. Делахь хьайн дина долчу къина дохко вели хьо юха, даггара вели хьо дохка, механически ца волуш, къа деш, астагӀфируллахӀ, къа деш, астагӀфируллахӀ бохуш, и доцуш. Хьуна хаьа-кх хьо ваьллехь, ца ваьллехь, нахана хьалха сужуде а вахана ведаршкахь ахь хиш Ӏенийчи, хьан дагахь долуш долу дог чуьра тоба баккъал арадаьлла ца даьлла хууш верг, оцу АллахӀ Делал тӀехь хьо бен вац. ХӀунда аьлча цхьаьна а вайна вовшийн дегнаш деша ца ло-кх вайга. Ахь юха а тоба дахь, кхечу хьадисехь ма-дарра, эзарзо хьоьгара и ледарло а яьлла, эзарзо ахь тоба дахь, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала и эзарло хьуна и тоба къобал а дина хьоьгара хьан къин хьуна гечдина дӀадойур ду иза. Цундела тахана хӀара ирча вайна тӀедаьхкина долуш долу хьелашкахь, вай хӀун дан дезара те массара а аьлча, Гуьмсехь дерш вай дац лууш дерш, дуьнен тӀехь мел верг ву-кх вай. Оцу АллахӀ Деле гечдар деха деза вай. Оцу АллахӀ Деле тоба дан деза вай. Оцу АллахӀ Деле вайна тӀехь и тоба къобал а дина, вай нисдар, вай гӀуллакхаш тадар деха деза вай. ХӀунда аьлча вай дохко долуш ца хилча, вайна тӀехь долуш долу хьал вайх тера бен хир дац, Дала хуьлуьйтур дац. Делахь кхин цхьа хӀума а хаа деза хӀокху юккъехь. ХӀокху тобанна юккъехь и нехан хьукъукъаш бохуш долу хӀума, и хийла адамо тидам ца бийриг ду иза. Тоьхна аса хьан 100 туьма лачкъа а дина, кисана а диллина, со везан Дела дохко ваьлли бахарх, со лицемер хир ву. ХӀунда аьлча хьо реза а воцуш, хьо дог цӀенна реза а воцуш, аса хьоьгара хьаэцна дацахь, ле аса хьо нахана хьалха яхье а ваьккхина, хьуна эхь хоьтуьйтуш хьоьга и далийтина сайна далахь, хьоьгара киснара оздина хьадаккхар-м дийца а ца дуьйцу аса. Хьуна хьарам хуьлуш ду иза. ЦӀена хуьлуш дац хьуна иза. ТӀаккха ахь нехан зуламанций, харцонций цхьаьна хьадоккхуш хӀума ахь далахь, декъа тӀера пхи пӀелг биллал бен меттиг хьа ма яккхийла ахь. Ле кхечуьнгара дуьхьал масанхула хӀуъу хила йиш йолуш ду-кх, машен ялахь, бумешка ялахь, хӀуъу ялахь. Харцонций хьайн бакъо йоцуш ахь цхьа хӀума хьадаьккхинехь, хьо хьажий цӀенна улле а вахана, оцу Ӏаьржа тӀулга хьалха а охьа а таьӀна, ахь мел Деле гечдар дехахь, хьан тоба къобалдийр долуш дац. Хьан тоба къобал хилар билгалонех хӀун ду хьуна аьлчи, ахь цкъа дуьххьара хьан волахь Ӏусман, Ӏела, Ӏали, Ӏумар. Хьан волахь, хӀара хьан 100 туьма аса хьоьгара селхана лачкъийнера, хьан хӀусам чу а ваьлла. Хьуна хууш дацара хӀара. Делахь со чӀогӀа дохко ваьлла эца динчунна. ХӀара 100 туьма хьан ду хьуна, къинтӀера валахьара хьо суна. Нагахь хьо кхоьруш валахь, цуьнан дуьхьал хӀотта, и ала, къера хила ахь динчунна, цуьнгара цхьа зулам даьлла хьайна тогӀарна вена кхидолчунна масала, тӀаккха и 100 туьма я цуьнан кхечунна ца хоуьйтуш, цуьнан хӀусаме дӀадерзор ду-кх ахь. Нагахь и вацахь, и Ӏумар, и Ӏела, дӀавахана мичахьа ца вахана а ца хаьа хьуна иза, ле велла-кх и масала. Цуьнан верасаш мичахь бу хьайна хаахь? Ай, цуьнан доьзалш буй, уьш, цуьнан гергарнаш, цуьнан верасашка дӀалур ду ахь. Шу де а, хӀара 100 туьма лачкъийнера аса хьалха. ХӀинца и ван а вац, Дала гечдойла цуьнан. Делахь эца динчунна дохко ваьлла со. ХӀара шуьга дӀадерзор дара аса аьлла, и нехан хьакъ дӀадерзор ду ахь цаьрга. Нагахь и верасаш муьлш бу хьайна ца хаахь, уьш мичахь бу ца хаахь, цхьа а ахь и вуьйцуш волу и Ӏусман Ӏели хьайн цхьа а связь яцахь, я мичахь карор вара хууш хьо вацахь, тӀаккха оцу Ӏусманан тӀера, оцу Ӏелин тӀера бусулба нехан юкъара гӀуллакхана ваха а вахана, оцу маьждиг чу кассита сийлахь иза. Ле бусулба нахана буьлуш болу некъаш далахь, тӀайнаш далахь, еш больница, школа хӀуъу ялахь, оцу бусулба наха юкъара пайда оьцуш йолу хӀума юй, цу юкъе догӀуьйтур ду-кх ахь иза, цуьнан тӀера ниет дина, хьайн Деле гечдар доьхуш. ТӀаккха хьо маьждиг чу а вахана, ле хьайн цӀахь буьйсанна гӀатта а гӀеттина, сужуде а вахана, ахь Деле тоба дой, АллахӀ Дала и тоба хьоьгара къобалдийр ду хьуна. Цхьа а шеко яц хьуна ахь деш долу тоба Дала хьоьгара къобалдийриг хилар, нагахь ахь и даггара деш далахь. АллахӀ Дала шега баккъалла гечдар доьхуш, тоба а деш, шега доьрзучарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.